Allah Subhanahu wa taala sak temene tasih mencintai kita semuanya, tasih jagi kita semuanya, tasih memberikan kita kesempatan wonten ing bulan Ramadan. Monggo sedaya kenikmatan menika wau senantiasa kita ginakaken kangge meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih monggo mugi salam sholawat senantiasa terimpah curahkan dumateng uswatun hasanah kita, sori tolatan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nggih. Waton kathah anggen kita matur nggih amargi nggih kahanan nggih Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kula namung ngaturaken nggih salah setunggaling cerita nggih. Kula seneng cerita nggih, ngapunten nggih. Cerita ingkang sampun termaktub atau wis tertulis wonten ing surat Al-Qalam. Mengki saged diwaos nggih. Saged diwaos. Ingkang judulipun nggih, ingkang judulipun Kisah Pemilik Kebun. Niki enten sing nyuwun tanda tangan nggih. Lho, tanda tanganku payu nih. Nggih pun nggih, Kisah Pemilik Kebun. Kisah Pemilik Kebun. Jamaah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menawi kita ningali tafsiripun nggih. Kisah pemilik kebun menika adalah kisah ingkang nyata nggih. Sakniki negara atawis nggih tempat menika wonten ing negeri Yaman. Yaman nggih. Insyaallah bukti-buktinya masih ada ya. Dan salah satu buktinya itu memang ada tanah yang memang sudah tidak bisa ditanami wonten ing mriku. Lah pun apa menika wau nggih nika wau monggo kita simak salah setunggaling cerita menika nggih. Riyen wonten ing negeri Yaman nggih, tepatipun wonten ing sebelah kota Son'a nggih. Wonten setunggaling pemilik kebun ya. Ingkang kebun nika wau gemah ripah loh jinawi nggih. Subur makmur nggih. Bahkan suburipun melebihi suburnya di Indonesia nggih. Kita mangertosi Indonesia itu negeri paling subur nek wong Afrika menika ningali nggih, wong Arab ningali riyen wonten ing KTT Asia Afrika ngendika Indonesia menika zamrud katulis tiwa, permatanya katulis tiwa, saking hijaunya, suburnya dan lain-lainnya nggih. Tapi menika wau kebun menika wau lebih subur nggih. Bahkan saking suburipun ya, tiyang menika memanen tanamanipun nggih, tanaman teng mriku kan buah-buahan nggih, kurma dan lain sebagainya nggih. Mboten sah napa niku penekan nggih. Mboten sah ani-ani atawis mboten sah napa nggih jenenge panen ngoten nika nggih. Namung beto adah nggih, beto adah tampah napa-napa, napa krenjang napa-napa kang ageng nggih, ageng saged dicangking, dipikul, saged disunggi nggih. Nika mlebet wonten ing kebun menika wau nggih, mlebet kebone dari awal masuk sampai nanti keluar kebun itu keranjang itu tahu-tahu sudah penuh nggih, dengan buah-buahan nggih. Kurma ataupun buah-buahan yang lain, buah tin nek mriku ngoten nggih, ataupun buah yang makanan pokok dan lain sebagainya nggih. Jadi tidak usah penekan, manen dan lain sebagainya. Lah pun apa kok saged kebunipun menika wau subur? Amargi ingkang pertama ingkang gadhahi pertama soleh dan solihah. Tiang menika tiang soleh, ya. Tiang yang senantiasa menyembah Allah Subhanahu wa taala, ya. Tiang yang beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan salah setunggaling amalan ingkang piyambakipun gadhahi nggih menika wau ketika musim panen. Ketika musim panen itu dia itu bersedekah kepada kaum fakir miskin ya, yatim fakir dan lain sebagainya ya. Jadi kaum fakir miskin ketika mau panen itu sudah napa niku berkumpul nggih, nglumpuk teng cedhake kebon menika wau nggih. Terus dibagi sedaya nggih. Setelah pun didumrata nggih, lah nika sisae kangge ingkang gadhahi kebun. Dan alhamdulillah kebun itu semakin berbuah banyak sekali.
Tapi qadarullah nggih, qadarullah ya. Jenenge manusia ini kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa akan meninggal ya. Yang mempunyai kebun ini karena sudah tua juga meninggal ya. Beda cerita antara orang tua dengan anak ya. Antara orang tua dengan anak. Orang tua ini seragam ibadah ya, bersedekah, tetapi anaknya punya rencana lain. Anaknya tadi pertama dia juga kurang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala ya. Tidak mau berzikir ketika mau panen nggih, bitan bapak menika ajeng panen berdoa berzikir dulu dan lain-lain nggih. Dan anaknya itu tidak mau maca alhamdulillah men mboten gelem nggih. Bahkan punya niat untuk napa mboten bersedekah kepada fakir miskin nggih. Mereka rapat, anak-anakipun niku rapat nggih ya. Lah piye supaya fakir miskin mau rasa dikai ndak mengurangi jatah anggapane karena pikirannya dunia nggih, pikirannya dunia, ndak mengurangi jatah nggih. Tapi ada satu sebenarnya yang menolak nggih. Menjelaskan tentang sedekah pentingnya sedekah, tapi karena kalah suara maka dia kalah dan mengikuti saudara-saudaranya. Mereka punya rencana untuk memanen sebelum kaum fakir miskin datang, berarti lebih pagi lebih malam supaya nanti mereka panen sendiri dan fakir miskin itu tidak mendapatkan. Akhirnya rencana itu disepakati, gedok palu, besok panen lebih pagi, jangan sampai kaum fakir miskin datang. Terus kemarin mereka kembali ke rumah masing-masing tidur. Ya. Tapi Allah punya rencana lain. Ya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala ya menjadikan kebun tadi terbakar. Terbakar hangus ya. Tidak tersisa satu apapun ya. Ya, tidak tersisa satu apapun ya. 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 Gosong hangus yang tadinya subur makmur menika wau nggih dadi gosong hangus pun boten tersisa setunggalipun ya. Ya. Mereka tidak sadar karena mereka belum mendatangi. Akhirnya betul mereka pagi-pagi betul ya, mungkin masih gelap mereka bareng-bareng ya mendatangi kebun ya. DCI maksudnya DCI fakir miskin ya. Ketika tiba ya di kebunnya, di ladangnya tadi ya, pripun kaget loh kok wis kobong kaget ya. Loh kok wis hangus terbakar. Akhirnya pun apa ingkang satu tunggaling anak menika lho wis tak kandhani to ojo seneng mempunyai rencana aja dan lain-lain, ayo podo istighfar ya. Diminta istighfar, tapi nasi sudah menjadi bubur, kebun itu sudah hangus terbakar ya. Bahkan konon ceritanya sampai sekarang sudah tidak bisa ditanami lagi satu kebun itu ya, satu kebun itu ya. Ya, ya. Itulah ya salah satu cerita ya, pemilik kebun ya, pemilik kebun ya. Maka marilah jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita senantiasa ya, memperkuat ibadah kita pada Allah Subhanahu wa taala, ketauhidan kita pada Allah Subhanahu wa taala, bahwa sebenarnya yang berikan rezeki kita menika Allah Subhanahu wa taala ya. Maringi kita kehidupan, kenikmatan ya, bahkan diuji mungkin kesengsaraan dan lain sebagainya ya, Allah Subhanahu wa taala ya. Itu yang pertama. Yang kedua senantiasa kita memperkuat syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala atas segala apa yang sudah diberikan Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sedaya. Ya. Pikantuk rezeki pinten kemawon monggo disyukuri. Ya. Insyaallah mengke akan meningkat sedikit demi sedikit ya. Kemudian kita tunaikan, atau kalau mungkin harta kita sudah mencapai nisab monggo dibayarkan zakatnya. Tapi kalau belum monggo kita sedekah nggih. Nek gadah kita sedekah mungkin nggih tiap bulan gadahi pinten nggih niku rutin rutin. Amalan kang saya menika wau nggih ruwet sedikit tapi rutin, monggo sedekah nggih. Mengke kangge napa? Saged njagi harta kita nggih. Membersihkan harta kita ya. Monggo sedekah kangge ugi kangge napa menika wau? Membentengi kita dari api
neraka. Kemudian selanjutnya nggih menika umpami nggih wong tua menika wau misal kita gadah tiyang sepah nggih kita tiyang sepah nggih nggadahi amal ingkang sampun saya monggo kita lanjutaken menawi kita saged nggih. Ya seperti kisah pemilik kebun wau tetap ditunaikan ya. Sedekahnya tunaikan zakatnya dan lain-lain ya. Monggo kita senantiasa mencintai orang tua kita, kalau masih hidup ya kita rawat, kita bekteni dan lain sebagainya. Kalau sudah mati monggo kita senantiasa menjaga kita supaya nanti Allah kita itu bisa menjadi amal jariah bagi orang tua kita. Doa-doa kita menjadi menjadi amal nanti yang bisa menolong orang tua kita. Jangan sampai kathah nggih cerita-cerita beberapa cerita menika wau wong tuane wis wakaf. Ananging dereng sempat diwalekke nggih. Akhirnya anak cucune ngerti ya terus sengketa nggih. Kula ningali kathah nggih madrasah-madrasah, masjid-masjid, sekolah-sekolah nggih sing wong tuane pun wakaf ning lali ya jaman biyen nggih lali dereng diwalekke. Ngerti anak cucune wuh ketok iki jek do pondone mbahku dan lain sebagainya jadi sengketa. Hati-hati nggih. Hati-hati, ini nanti juga akan menghancurkan kita sendiri. Moga bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa kita berbakti pada orang tua kita. Moga kita napa senantiasa doakan mereka berdua. Kalau masih hidup kita bekteni, kalau sudah meninggal kita doakan dan kita beramal baik. Semoga orang tua kita menjadi amal jariah di sana. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nggih. Ngapunten nggih. Kula ngaya-wara ingkang ngendika wonten ing dalu punika nggih. Margi nggih ya, kelemahan ilmu kula nggih. Menawi wonten kalepatan, kesalahan dan lain-lain kula nyuwun pangapunten nggih. Saged dikritik, nggih saged diluruskan dan lain-lain ya. Lan kula matur nuwun Bapak-bapak Ibu jamaah sekalian ya. Sampun ndugeni wonten ing masjid niki nggih mirengaken midhangetaken dan lain-lain. Dan menawi wonten kebaikanipun nika wau saking Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa lakum wastaghfirullahaladzim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.